Twenda okubaaniriza nga tukawayangamu ghano ni muzeeyi omwise muwaya omukungaania era yetuviirire ku mpewo nga atuwayiire ebintu bingi. Katuje mu maiso. Muzeeyi. Sebo. Omwise muwaya. Sebo. Ow'empala. Eh, ndi ghano. Eh. Eriyo ekika ekisinga abaise muwala okweraga n'okweyagala n'okweddaaka. Ah, twidi. Eh? Ife empala gyetukoba era kyetwidi muno nti eh. ekika ekikulu ennyo eh. akyo balangira. Balangira. Abaise engobi. Abaise engobi. Mm. Aye era mufayo mwene okuboneka nti mwenda n'ababuka. Eh. Eh. Abo abalangira nabo abaisa engobi mm. kuba ekika kyene kiri baisa engobi. Baisa engobi. Bano abalangira mm. kulangirira eh, nekyabaisa abalangira. Nekyabaisa nga balangira. Mm. Era twenze tunava wano tujja tukyalire ku muzeeyi waira isa abalangira abugabula bibi yena atuwaire alabakobera ife katujje mu maiso aye n'omukisa nitwakazaala abalangira batya babiri babiri nono aliku nife tumuzaala ni Luwaye ono Kyabazinga aliku ono Kyabazinga Wiriba eh, Nadiope Nadiope eh. ono aliku Kadumbula ono aliku Kadumbula azaalibwa omuwala ava Namisambya kano muwala wa Mpaata imwe abaise muwaya nimwe abazaala Kyabazinga ono aliku era nina nekitabo nabalaga ku Katonda nga abaghaire ebirungi ebintu byona nife tuzaala oyo era oyo omuwala eh. niruwaye watuuka ano ateekwa okumanya nti niruwaye antya akutya aye ninze namulera abayise muwayanga muli mu bintu mm. aye oyo noyo Nadiope ni Luwaye oba Makooma. Okintoire ku munwa mm. kubanga abantu bakobanga ati abayise muwaya mm. n'abazaala mm. Kyabazinga ono ali ku owokuna eh. nakobanga nti era aviira irala namaganda manya namisambya wano nimpaata eh. Eh. Mm. awo katuireyo nini ku mboozi yaife wetuwumulire mm. tubaire tuli kuwayangaku emboozi ey'okufa mm. eriyo omuntu bw'afa bakoba ati abaana Ati abanaleeta ekisiki ni bakikuma baana baigha. Abaana baigha. Eeh. Omwana omwigha naaba atya? Omwana omwigha n'omwana abaana b'abaghala. Abazaalibwa mu kika ekyo. Abazaalibwa mu kika ekyo. Oba oba omusaadha oyo afiire me baghala be me abaana be bazaala. Nga buti Gabula ono Oyo Luwaye waidha ghano bamukoba n'okuleeta ekisiki. Oyo aba mwiga mu baise muwaya. Oyo mwiga. So omwana ow'omughala mu luya n'aba omwiga. N'aba omwiga. Eeh, oba mughala oba mulenzi aba mwiga. Aba mwiga. Omulenzi bamweta Luwaye, mm. Omughala bamweta Namuwaya oba Namwidho. Mu baise muwaya. Eeh, omulenzi bamweta Makooma mm. oba Luwaye. So lwaki bakisalawo batyo nti omuntu bwafa omwana omwighana alina okuma ekisiki? Kyava kuki? Aye abaana abakulu mm. betusikira abakulu abatooka mm. nabamanya nti omwana omwigha mm. namala emisoso egyomuntu ku mufu mm. nakuma ekisiki e. nakolaki nababeda omufu e. kuba nabakolaki nabakuma omuliro era nebaja amaadhi aganadhibwa omuntu oyo omufu afiire kuba amaadhi omufu tafiire mm. tibasena maadhi ga munsuwa ghano tibasena gano gali gano ah, baja buje kule ensuwa dhibairengawo mm. nga nsuwa ibamuta ku mutwe aye mpera nekidomola ebisuwa ensuwa bwedhavaawo aja nakidomola nakidomola mm. nigale nga tujanga ku nsulo mm. leero bajja kubutapu oba naikonto era yaleeta wabata akatoire eyo neyo Eh. Era bamukoba ati isukayo ati galeke eyo mpulira baba gani ku sente mm. enaku dino mm. era nasooka n'okunaaza omuntu mu maiso oyo omwiga kale omusaadha nga batazaalako bati nga nze ndabye eh. ninzaala abaana abaana batazaala eh. abaana batazaala omuzaire oba bubi inho oba bubi eh. N'alikuleetera amaadhi okunaaza tofiire tabaawo. Tabaawo. Alikumira ekisiki tofiire. Tabaawo. Tabaawo. Banoonia bunooni bwa baganda bo abaana ba baganda bo na baidha. Eh. Ate kye bakoba ati omwiga bw'ayenda enkoko aja buje ku luwe. Ekyo kyona kyaidha kitya? Ah, waba mikolo so ti buli lunaku. Ti buli lunaku. Wabula omwana omwiga. Eh. Kuba ayinza okuba omwiga gyakulira ano mu bwana adikola atya enkoko anagemanga nkoko wabula lwakyala olwo bakuba ti omwana omwiga eh. abeeko nikyalya eh. era mpera ku mulembe guno mm. iwe omuzala niwe okuba ti ah, muwe omwana omwiga alye ku nkoko. Ndi kuwulira. Naawo. Ndi kuwulira. Ee. Nekyo kityo. Mm. Awo mpomeirwa emboozi eyo mm. eyabayiwa n'okuleeta amaadi naki eh. Kairi katwire ku baise mu baise muwaya mm. Bino tulikola nga tuti bwe tutangamu kasavu kanyama kubanga tuli kwetololera ku mboozi ya, ya buwangwa mm. Nono biki biki otyo peraano abaise muwaya nga bwokobye oti niiwe omukuŋŋaania waibwe um, Biki inho bye mukoze oba bye mutairegho okuboneka nti ekika kino nga imwe muviire mu nsi buti nga ighe muzeeyi tikiitiikirira? Ekyo kyonakyona nga gavumenti ekoba eti tulina pulogulaamu etunaatuwangaaza mu Kasita buyinza. nkoba nti ekika nkitairemu abakulembeze bano. Abo abakulembeze nabalina okuwaliriza abaana abali mu kika. Oyo omwise mughaya mm. aba mu kitundu kino namanya nti eh, enamaganda efiireyo omwise mughaya mm. muntu muno oyo omukulu nalina okuba ti bana tujje tuziike omuntu gundi mm. oba ku nda zino zenkukobeire mm. ife ghano tulire namisambya mm. olikuwulira enamisambya zitya namisambya esooka mm. era owakayisa mm. enamisambya owa mugeme mm. awo mperaano eh. olina okujja abantu abo hmm? Eriina lya bamulanga eyo niwe oyeta bwete nokoli bamulange manya nti oyo muwaya abo baana kayise mwise muwaya mwene Mm. Bamala baja bazaala ere abaidhukulu mu baise eigaga eh. mu bakadaaga eyo. Abo boona boona abo era nga abaana obakayisa waliwo nomwakayisa mm. eyazaala mu bakyotala eh. bazungu baida abazungu aye nga baise mugayo aye nga baise eh, abantu yebakoma okukola mm. yebakoma okutambuza gyebakoma otambula mm. eh. Babuluwa boli kuwulira mm. Bani bani abo bawala bogundi yene tiyafumbirwa bulaya mm. mm. Alina abaghala abafumbirwa obulaya bangi wabeera oyo omwene oyo katalira oyo yasinga nga ino kuba bulaya eyo mekayi ayogera ki meyayira mm. ah. Yaja oyo nno wagaba zole gwenkobe we nangoma oba nangoma mm. Ate nze mba etyawulangawo nango mm. na nangoma ah gule nangoma mutala mulala era wagaba zali eyo mm. N'abaana be yazala bakakungulu abo bakakungulu aba prisoner mm. Bava nangoma oyo dokita kakungulu yena oyo akola ku byobusawo mm. Yena nangoma abazalibwa lataibwe ne gagabaza mm. Eh. Bano abayo bano babasangwa abo kai babasangwa abo banaluwoli eh? Ono eriyo basangwa omulimi eno gwetera obona ku TV nkobe nti abo banaluwoli Abo bona baise muwaya. Baise muwaya banaluwoli. Kubanga basangwa mulimu n'abandi abali eyo eidinda abo iraka. Eyo ebo nkobe nti banaluwoli bava naluwoli mm. Ensibo olwo omukulu mwene e. Kale baba baba n'okuwulira enda edo dona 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 nga bw'oli dibala nti bano banaluwali bano banangoma bano banango bano bakibuku mwidi era buli lwe muti ama enda dona dona diri ku mutwe gwo mu kitabo kino Era bwe nkusomera ano. Osomyemu. Emeka owulire. Bakamonkoli. Era bali munda muno. Mulalo muno. Era okubatuukako nga bamenya mangu. Nti omukungaania idi. Era mpera n'ebitabo bino. Mm. Tuli kujja kubwa bakulu b'amasaza. E. Babe n'ebitabo bino ebiraga enda wakulira enda ng'amanya nti n'enankana eriyo. Mm. N'enankana eriyo. Mm. Niba nange abo. Balobe kubula. Abo n'abali kwirawo. Bw'asoma ekitabo kino mm. asoma busome abigula ati mm. eh, enda ya mpasa yes. Ebukoona mbukala mbwo nebukala mbwo mu kigulu mm. oh, abo balaife eh, enda yabakuno mugolo ebuyunze luuka muzeyi eira abakuŋŋaanya baalinanga amaani n'obuyinza n'obuvumu nze ndidukira uh, enamwendu eyo babange Musa mm. nsi yonna yankobanga ati omukuŋŋaani w'abaise Musoko mm. nga bw'atuuka muluya ni bamukobera ati oba eriyo ekisobye mm. ono tali kwenda kusomesa baana mm. oba ono mwise Musoko yabayiza mwise Musoko mwine mm. ng'amukuba n'emiigo yamukangaivula eh. Era ng'ebajja okukyala baira n'enkoko n'embuzi obona nga obulamu obwo ah. bukaaliwo abo mperaano eh. omulembe guno bwobona nti ng'okalina amaani ago omulembe guno obwegerese n'engeri kyona yona eh. Totuuka n'okuba bukube muntu. Wabula obita mu mateeka, ab'amateeka baakola ki? Baamukolaku. Baamukolaku. Eh, aye iwe omulimo gwo kubuulirira. Kubuulirira. So ti kukambuwala kuja kuba bantu. Asobiiza mwete omubuulirire. Asobiiza bakungani bamwese bamulese awo banaife ali atya yakola atya oba yafumbirwa omwise muwaya. Akwate ati ki tofuna mukazi muntu ng'oyo. Oteekwa okwegaana. Lwaki? Kyova obona nti n'amaina gatuumibwa ag'ekika. Bw'oba ago wamanya nti oh, oyo mwise gundi. Oyo mwise muwaya. Nento. Aye tutukakuba totuuka n'okuba guno omulembe gundi. Guno omuzungu ino. Tiguli ng'oniga gule. Kubanga nga wabula oyo akola obubi omuta mu mateeka n'okumuta okumuwa poliisi. Ampulira ati olukiiko nga erutyama omuntu bamukangaivula bamukuba embooko oti asa. Mperaano ebyo byalingawo aye mperaano bbe. Abantu basome. Guno omulembe omuzungu tegukuba gutyo. Eh, aye ogw'okubulirira ogwo totoolaku. Ah, ah. N'omulimu gwo. N'omulimu gwo. Obakunga okusomesa abaana. N'omulimu gwo. Okubakunga abaana bakulire mu mpisa. N'omulimu gwo. Ey'eddiini empisa ey'enono. N'omukulu ogwo. Eh. Muzeeyi, ekirungi nti oli mukuŋŋaania gha kika. Era amaina mulina amaina ag'ekika eky'abaise muwaya. Menerayo ku ku maina ag'abaise muwaya, me nkubuze ekibuzo kye ndi kwenda okubuza. Nga obwe tuli kwogera Abali ghano, bamulangeyo. mpera n'abali ghano, Eh, oyo abali ni wano oyo ni lyabaise bulu, muwaya. mwise Eh, muwaya. eh. Bamulangeyo. Ago gabaise lyabaise muwaya. Muwaya. Lyabaise muwaya. Eh, ah, nani agandi ga agandi gali muno mangi. Hmm? Bakakungulu. Abo baise muwaya. Baise muwaya. Mpera ano abasoga abasoga abasinga eriyo lwe bagulika amaina wayagaana eyo omuntu nga ni mughaya aye nga bw'omubuuza ati mwise muwaya ekintu ekyo okyogeraku otya? Nti okobye oti atuuma butuume oli oyo oyinza n'okumuvunaana. Oteekwa eriina ery'abaghaya era nga mughaya yagulikibwa mughaya. Mughaya. Atali mughaya togulika maina ago. Twena kyova oyagaana nti amaina ni mu bitabo oyagaanamu amaina gatya? Asatu. Erisooka ery'ekika kyo, eryokubiri ery'ekika kya maama wo, eryokusatu eizungu. Eizungu. Amaina tuli n'ameka? Asatu. Asatu. So toleeta gano. Nga nze nze ninze mukwayi. Gye ntambulira eyo baidi ndi mwise wa Koli. Nti era. Okuva e Bukoli. Nti era. Aye ndi mwise musoko. Ole yasobya. Era yena babuuza nti lwaki ninze mukwaya. Emboozi baginnholola nga mpanvu. Eh, kale abo basobya. Aye ate ni mukwaya waba nga yaingira mu kika. Nga mukwaya oyo waire mwise wa Koli. Aye nga yaingira mu kika ky'abaise musoko. Kituufu okumugulika. Kituufu okumugulika. Ii, era ghazira nsonga. Aye nti buti nze andagaano eyo mba ninaku einonolaku. Ii. Nze mukwaya aye ndi mwise musoko. N'ekyo ni mukwaya omusoko. Nze ekyo tikibona Buganda. Hmm? Eh. Abaganda aye obutamanya aye balimu. Nze naliyo. Eh. Aye Buganda bona baliyo n'abo wakagwa. Eh. Ekabojja. Eh. N'abo wa nani omukulu awo ali awo omulangira. Etera ti mulangira ate wangabi. Eh. Aye bona balinamu amaina. Bona amaina ago. Eriyo ekintu ekindi kyenenda okubuuza. Bona abaganda baliyo. Kyenenda okubuuzaku era mu kutuuma amaina. Abasoga tulina e, abantu abazaala abalongo nga nze ndi Isabirye. Wayagaana ole nze nina abalongo. Wayagaana nga ninze Isabirye. Eriyo ni Naabirye. Lwaki abantu kairi nze bwemba nfwire Oba bwemba nzaire omwana, oba omwana ghange n'azaala omwidhukulu eyandindhese dhaadha, lwaki baba bamutuuma Isabirye nga ate oyo omwana ti Isabirye nti yazaala balongo? Ekintu ekyo obona nga kitufu? Oli kuwulira? Bakoba ati atazaala azikirira. Eeh. Kuba atazaala ozira mwana gw'ogulika. Era tibakola ki? Tibamugulika. Aye bw'ozaala abaana, abaana bamugulika. Era bagulika. Bagulika eriina eryo, era erya Isabirye oyagala nga Isabirye ali agho. Aye tiyazaala ki? Balongo. Aye kabiri ateekwa mu kalombolombo. Alina oba n'eriina ery'ekika. N'eriina ery'ekika. Kubanga bw'otuuma omwana Isabirye, Isabirye twandigyese nti mu luzungu title. Oli kuwulira? Nga ighe osobola okuba wali musomesa. Teacher nga yebatweta mu bantu eyo ati omusomesa. Iwe nze nsobola okuba mutabane wo nazaala omwana namutuuma nti musomesa oba teacher. Nga ate ye ti musomesa kubanga ekya Isabirye title ngikolereire. Ekyo nga bw'okobye tibamweta musomesa wabula bamweta liina lire. Nti kiringa onagulika omwana oti Isabirye kubanga dhaadha ghe yali Isabirye. Isabirye oba Naabirye. So ky'otegeeza nti nze ghemba Isabirye nsobola kubanga ekitiibwa eky'obwaisabirye okiidha kuta okuze omaze efuna mukazi mwazaala abalongo bakutuuma ati oyo Isabirye aye wojiira okifunira nga olina eriina lye eryekika tukobe oba lya Mughaya abaana bange balina okugulika erya Mughaya ti kugulika lya Isabirye. Aa bagulika Mughaya. Eeh buti abasoga ekyo kyebakola oyagaana ole tibamugulike nabirye aye ti tazaalangaku balongo. Aa bamugulika olwokuba aguliike mwoyo nga azira liina lindi lyakola lyakozesa era ekyo era ate kigha inho nti Nabirye yazaalanga ani ati niyazaala gundi nga mperaano nze ghano nini maama wange ali agho ni Nabirye Damali aye ni bwemweta nti Damali era nkoba nti oyo maama wange aye nga ngulikwa mwana gha mwana wange. Buti oyo wamuwa erya Nabirye Damali aye alina eriina erindi eri erya baise Mughaya? Aa azira. Eyo mperaano eriina lye lyabula. Lyabula. Ateekwa kugulikibwa liina lino. Lino erya Nabirye. Ate Nabirye lye yafuna ate akuze. Eryo. Nti nze ekyo nekimbobya omutwe. Nti aye nga ekyo nekiri. Lwaki kyandibaire kityo? Kiri kityo. Iye muzeeyi wa Oba nga ali oba nga alina eriina lire erindi lyalimu. Omwetalire. Iye ghaba mukulu wa isomero betwetaaku beeditica nazaala Ebyo bya bazungu. Nazaala abaana nze mutabani we. Amakulu b'amasomero. Lwaki mpuuna nayeta omwana oyo nti Egyo mirimo gya bazungu ate gyaife bisoga. Kubanga ni lino erya Isabirye Nabirye liidha ng'olikolereire bukolerere. Kiidhye mu Ni bale baidha kyona ate ate liina ikulu inho eryo. Kuba oyo Nabirye ateekwa okugoberera amateeka ga Nabirye g'akola. Tafumbirwa musaadha manya Nabirye Isabirye taloba kufumbirwa nankana. Nabirye bwamwagaana amufumbirwa. Kuba oyo muki? Mukazi we. Otyo. Kale mperano nga tukaali ku bino eby'ebika n'amaina, eriyo abantu abakoba nti bw'ogulika omwana eriina n'omukoba oti dhaadha wo eyanzaala ng'enaghango n'omugenzi Wagabaza, weena nga bwe nkuzaire ni Ghagabaza. Abantu balina endowooza nti buli lw'ogulika omwana eriina ery'ole eyafa n'emize gye yalinanga oba gyali mibi oba mirungi, mbu gyona gisitukiramu ono. Kituufu? Ekyo ti kituufu. Kubanga leero abaana be tuba nabo ku tawuni tibakaagulika ago maina. Ekyo ti kituufu. Eryo azira mize gwagema gwokuba wabula waba takola eh, ayinza kufaanana ng'ole ah, ole tiyali atyo. Ekyo ekyo si kituufu. Ti kituufu. Kubanga ku tawuni gye tuba nze nina mwidhukulu wo Kibuli dhaadha azaala bbaabba yali muswezi. Bwe ngulika omwana ono nti ono yeena ni Kibuli, bale mukazi wange muwala wo bwe yawulira ati Kibuli yali nga muswezi, yandheta yankoba ati, Bbaabba Kibuli, omwana yeena ataba muswezi oti ni. Oti abe. Wulira, obuswezi mizimu gigema bugeme. Iwe oyenda ogyenda, aye gyakuloba. Gyakuloba. Waira otyamagho baakuba engoma gyaloba kugema. Nga nze baakubira bangemya n'oluwaani. Aye tigikugema nga tigikwenze. Be. Nti n'ekyo era njogera endowooza kyoidhi. Era kwoleeza gwe gyagema. Nti tighaligho gwe gyenda. Tighaligho gwe gyenda. Omuzimu gironda bulonde. Era bakoba nti tufa tufa mamba aye emyoyo tigikola ki? Tufa mubiri aye emyoyo. Omufu oyo bw'afa oba yali kankobe nti muganda wo n'afa n'amala emyaka nga tomugulikanga, ekisa kiyinza okutuuka yakoba ati mu baana b'ozaire oteekwa ogulika mu muganda wo oyo. Okiwulire? Otamugulika aba n'enkoto akuba enkoto. Akuba enkoto. Ekyo okiwulire? Era emizimu tugitye egitegeera. Tulina omusaadha agho yafa, bwe baamuziika baamuziika bubi, amagombe gaidha mu ki? Mu nakaaluuko. Amagombe gaidha mu ki? Aye omuzimu gwaidha gwakoba gati, imwe lwaki mundeka? Amaadhi gakulukuta gankulukutira n'empube dhaidha dhaingira mu ki? Lwaki? Gwabakolaku obulabe, obulwaire baalwala okuja okwalwala ati ono omuzimu ono amagombe ge era kale ba. Kyalwamba atandika kugula matofaali Baagakola bulungi. Kwidha akola magombe bulungi. Akoba ati awo nesiimye. Kyova omufu bw'afa oteekwa okumukolera obulungi. Mumunaaza, okumunaaza bamusiba, okuja okumuziika mpeera ku mulembe guno entaana bagikola. Bagitaamu ni tailozi batandaaza bulungi. Taagho n'omaze. Oyo omufu oba omuziise ki? Bategeera nti oyo muziise. Bulungi. Aye kairi Baibuli ekoba nti abafu balire bafe banaibwe. Buti otyo ndakukobera ndakujja abalamu lwaki kairi tubaawo nga olafiire omaze alitutaghania omaze maze iye gene oba oli mufu wali oli kutambula eh. bakuba ati ekigombe ekikola ki ekitambula eh. Akati amagombe agatambula Ekyo ekigombe kitambula. So nte balamu bale balamu ah, ah. ndowooza nti ndi mulamu ah, ndi magombe gatambula. Gatambula. Tanti nze bwe mpulira nge mm. ntera eh, eriyo wetubeeyo wakuba oti bana tulijazika ole mm. yakoba ati aa abafu musigagane bafu balire bafu banaibwe. Ate era gamba nenda nkukobere mm. oyo muwaya eh. Omuntu yafa ku kitayundu okwo mm. ni munabe baida baziika eh. oyo gwe bali naye baziika eh. wabitawo sabiti eh. oyo yakoba munange gwe twali naye tuziika yena naziika aye kai yana afiire so ekitegeeza ni kwolwo yena yali magombe gatambula amaze okutegeera mm. Eriyo n'olwembo olwansanusanga titukulanga eyo eyo enamwendwa mm. nga balwemba nga buli lwetujja kulumba ati ntambula ntambula magumba merere eh, ntambula magumba merere yabalanga abaafu ati ati lyagoba lwakuba ntambula magumba merere ddala eh, eh, ate oyo mpera n'emizimu gire giba gitegeera nti oyo bamwidi oyo atwidi eh. era kimuleka yatambula bulungi era nga balwemba nga owulira olutuka ati mm. ntambula magumba merere eh. merere ntambula magumba ino eh. mm. ati mukwaya lwamulya ati nzena ntambula magumba merere mm. wagabaza lwamulya ng'olwemba olwo lunsanusanga naye twali baana bato nga tolutegera kyetutegeeza pera hano muzeeyi nga tumaliriza tuwayiye emboozi ningi era tugitandikire ere ku kika ekyabayise muwaya ah, Bigambo ki by'oyenda okusibirira, ntanda ki gy'oyenda okusibirira abakungania bonabona ab'ebika? Mbasibirira entanda eh. nti abakunganya mwedhumbire ebika byaimwe. Mm. Ebika eh. wekiba tikizira mukulembeze mulungi mm. kiba kibaawo tikimanhikana. Kiyuuga buyuuge. Mubakubirize mm. basomese abaana. Eh. Okusomesa kintu kikulu lero ekalaamu oba olupapula leero n'omwana okwemererawo. Ni zawula nga ebakoba. Kale n'olwekyo nga baka ezawula embago mm. yange ezawula mm. mu buli ngeri. Yeah. Kale n'olwekyo mbakubiriza mu ngeri eyo. Mm. Ekika mm. iwe omukulu w'ekika olobe kuboola bantu. E. Ojja olira abantu. Mm. Ekika mukole enkungaano e. mu kika okubiriza n'abamataza bakole eyo enkungaana mm. nga wesaza yakola olukungaana eyo yes. nankubadde eyo mm. aye wesaza yakola mm. bamanagana era mpera n'ennaku zino owulira nti olukiiko luno lwakola ki lwakumanagana e. wabula kyembadde nyamu abandi abandi bataamu sente embi juzi abakuba nti emitwalo ena oh! omuntu omuntu okwidha wakoba emitwalo ena eh. ati abakati emitwalo esatu eh. abasaadha emitwalo nakoba nti ah, ekyo nti otiisa abantu eh, nti otiisa abantu mm. iye yeta abantu obagadiza sente beti ate bene bajja kwekolamu mm. webatuukako ti bana tuzira kanalya leero mpera nakokulya ekika ekiba kisomesa eh? omuntu aleeta ebidaala bya bwerere mm. omuntu yaleeta endongo ya bwerere omuntu yakaati nze ntairego ekiro kikumi edomutiye ddala so abana abatesobola babulire omu babulire omu aye tikukubiriza nti buli aidha buli alina okutukaano leeta mitwalo ena nekyo eh. mm, ekyo kyembakubiriza ekyo kyokubiriza mm. then sibula abayisemu waya bona bona banange eh. abagaya mwena mwene eri abali kuwuliriza abanawuliriza leediyo eno n'abanabona ku TV mbeereza enkabi zeena bwendi omulwaire mumpe enkabi mbe tinkayengeetawo mm. obulwaire obundiku bukoleki bumpone eh. kuba bumboneeza boneza kale n'olwekyo katonda bwaba tabakuumye mm. mbasiibula mbendeza nti kibumba abe niimwe amiina siibula kuno omukaire ghano akukuumye kodi wa eh, kika ki mukwano gwange eh, eh. nti munange onkuumye eibanga inene nani amaina eh, ni Mariamu Mariamu naigwe naigwe eh. kyoyo olwo eh? Mwise kye. Mwise kidugu. Mwise kidugu. Yeah. Omuziro. Eh? Omuziro gw'abadugu. Ndu. Ndu. Yeah. Kale abadugu bandidi nebuko bandidi mm. bona bona wenja emuguluka kinene bwenja eigola bwenja enawanyago mm. enabirumba buli wantu we bali wuuyo mukunganya era tuba nabo bona twalya enkoko eh. bona mbendeza enkabi Amina. Mukama abe nabo. Eh, eriyo kyotogeireku nga tuva kumpewo omwigo ogwo gutegeeza ki? Omwigo guno gutegeeza mm. obukulu bwange eh. era guliku engabo engabo guliku eifumo eifumo guliku akanoni mm. guliku engoma eh. kale ekika kiteekwa n'okuba n'ebintu bino n'ebintu ebyo mm. era nekyo so buli lwogugema oti novaayo bamanya nti omwisemu nga yatuuse omwisemu nga yatuuse owempala engabo yiyo eh. enoni yiyo enoni yiyo eifumo liryo engoma engoma ah nekyo kale banange nebyo kale nsangaire kale sebo era nkuokwagana lwendikwenda olundi mm-hmm. ndakutindiga olugendo era ndire ghano tuwayemuku kale waire olikoba oti amaani gakuwaire mm. aye ah, eiroboozi osinga dire radio de bayitanga ati sound solo kale sebo eh. then akinsana so bwe muli abameka abatano tubona baba tv twenda okubebaza mm. okuboneka nti mutuwaire obwire bwaimwe nga mutubona emboozi etyo bwegiire ni muzeeyi wano mm. enawango omukungania owabaise muwaya eh. era emboozi etuwomeire bulungi kairi mutukuume ku lwa sande olunairaku okuva esaawa itaanu paka esaawa mukaaga buli lwa sande nenda okwebaza mukwano gwange uh, Nelson ali kamera mm. ni producer wange atewo Godfrey mm. ababoneka nti bawumbawumba ebifaananyi bino byawomera imwe abatubona mm. Baba TV mm. Katonda abankumire naawo.